昨日からメキシコの知られざる大衆漫画ヒストリエーター展、民族文化としての漫画表現という展示を開催しました。その関連で昨日からそして今日まで、2つのワークショップイベントを企画しました。昨日の話をちょっと簡単に言うと繰り返しますと、今回この展示が可能になったのがもういろいろ機関のおかげで国際日本、漫画研究センター国際日本、文化研究センターの日文展という機関で大衆文化プロジェクトのおかげでこの展示もできました。そして京都国際漫画ミュージアムの協力、特に才方弘先生のおかげでこの展示ができることになりました。そしてもちろんメキシコでこの展示のための資料全てを出してくれました。バルタラ先生、マンドバルタ先生、ここにいるバルタ先生とメキシコバルタ先生と一緒にメキシコの漫画を資料の研究からそのメキシコでヒストリエーターメキシコ漫画の研究の道を切り開いたアルコチア先生もここにいるのでこの2人の先生のおかげでもこの、展示がここできることになりました。そしてここに今座っているあとこれから紹介しますけどメキシコの唯一の、漫画、メキシコの唯一のヒストリエーター漫画、の博物館を館長しているエドワルド・ソト先生彼らには深く感謝しています。今回この時こういうところに京都でメキシコの京都の漫画ミュージアムでメキシコの漫画を紹介できるのは本当にすごいありがたいことで、そしてメキシコからわざわざ来てくれた専門家メキシコの一人たちメキシコ漫画研究の一人たちが聞いてくれましたのでぜひ皆さんフロアの方からいろいろ質問話を聞いて直接彼らとに質問してくれればと思います。ではこれから外先生の、説明を、紹介をしたいと思います。すみません、その前にちょっとアナウンスですけど外先生の話は、1時半から今から、2時半まで企画していましてその後15分の、休憩時間を挟んで、2時45分から3時半までにディスカッションの時間の取ってありますからその時にもいろいろコメント質問いただけたらと思います。そしたらちょっと簡単に外先生の紹介を、します。ルベン・エドワルド・ソト・ディアス先生が1950年、生まれメキシコ・モレロ州ポロタラ市生まれです。1980年にメキシコ国立工科大学で地質学エンジニア学資格を取得しました。1975年からカリフォルニアカリカトリスタとしてつまり漫画家として活動を始めます。さまざまな雑誌や新聞に政治的批判、を、本質とする漫画を連載し1985年にユーモア雑誌エルメティチを創刊します。2000の12月にさまざまなカリカトリスタつまり漫画家やヒストリエティスタ、の協力を受けメキシコで唯一の漫画専門博物館であるメキシコ漫画博物館、ムセオ・デ・ラ・カリカトラ・イレストリエータを設立しました。で今日はその博物館の資料をいろいろ紹介しながらメキシコ漫画の話をいろいろ細かいところを説明すると思いますからどうぞよろしくお願いします。
Muy buenos días. 皆さんおはようございます。Todavía no apaguen la luz. まだ電気は消さないでください。お願いします。Quiero saber de ustedes quiénes son dibujantes de manga. この会場にいらっしゃる皆様の中ででは漫画を描いている方はいらっしゃいますか？いたら手を挙げてくれますか？Aspirantes a dibujar manga. 漫画家志望者とかはいらっしゃいますか？ Admiradores del manga. 漫画のファン、読者はいらっしゃいますか？ Muy bien. ¿Quiénes estuvieron ayer? 昨日いらっしゃった方はここの中にいますか？ Muy bien. Vamos a hablar en dos partes. Una de ellas vamos a hablar de la historieta mexicana y la otra vamos a hablar del Museo de la Historieta que tenemos en México. 今日の私の発表は2つに分けます。1つはこのヒストリエータというものの大まかな説明と歴史、そしてもう1つは私が営んでますそのメキシコ唯一の漫画博物館、ヒストリエータの漫画博物館についてちょっとお話ししようと思います。 Aquí tienen una imagen donde están platicando dos jóvenes. こちらに見えます映像というのは、キャラクターが2人、若い者が2人話してますね。 Uno de ellos le pregunta qué pasaba antes de la imprenta para tener noticias. で、1人はもう1人にその活版印刷術が発明される前に人間はどうやってそういうふうに会話というかいろんなものを発行してたのかっていうものをちょっと敬語されていたのかっていうのを聞いています。 Y el otro le responde, pues la gente platicaba. で、もう1人は答えます。そういうふうな出版物が出る前は口から口へと語られることで話とかは広がっていった。 En México platicábamos además con guitarras. で、メキシコの場合は好きな語りの他にもギターを弾きながらそういういろんな話をするということも知ったりします。 Con canciones. そう、もちろん振り付けとか歌をつけて楽しく語っています。 Le pasamos a eso. はい、次の映像お願いします。 Cuando se inventa la imprenta, nace la industria editorial. 活版印刷機が発明されると出版業界が誕生します。 Cuando la imprenta va a producir libros, por supuesto. もちろんこういうふうな印刷術っていうのは本とかを生産します。 Y después la gente va a querer conocer las noticias. それによって書かれたニュースを人はそういうふうな印刷術を通じて知ろうとします。 Entonces van a ser las publicaciones, las revistas, los periódicos. そうやって情報とか娯楽を広げていく雑誌や新聞などといったものが生まれていきます。 Ahora, entonces aparece la imagen. そうしてそういう印刷物にはイラストレーションとか絵がついてきます。 La imagen va a ayudar a que sea más clara la noticia. こういったイラストとか絵は内容がもっと伝わりやすくしていきました。 La imagen en las revistas puede ser un solo chiste, un chiste, una pequeña historia en un solo cuadro. で、こういうふうに出てるイラストレーションというのは一コマだけでちょっとしたお話、オチとかいろいろと語っているものもあります。 También, cuando nace la imprenta, en cierta forma se perfecciona la libertad de expresión. そしてこういう印刷物ができるとそういう表現の自由なんかも発展していきます。 Entonces, antes vimos un dibujo de entretenimiento y ahora estamos viendo un dibujo de crítica política. で、最初に見ました映像というのはユーモア漫画なんですけれども、今見ているのは政治風刺画でございます。 Ya saben, así como nace la libertad de expresión, también se perfeccionan los medios de represión a la libertad. もちろん表現の自由、
っていうふうなものが発展すると同時に規制制度とか弾圧される内容なんかも生まれてきます。Esto es, pero aunque el que ejercita la libertad, aunque lo encarcelen, aunque destruyan la imprenta, siempre va a haber voces que luchen por la libertad de expresión. しかしそういったこういう出版とかをする人がそういうふうな出版機印刷機とかを壊されてもそういうふうに牢屋にぶち込まれてもそういう表現の自由とするそういうふうな動きというものは止まりません。そういうふうなものは語るものはまだどんどん広がっていくからです。Bueno, entonces la imagen también va a ayudar a desarrollar la publicidad. そしてまたこういうふうな、イラストとかは広告にもつながっていきます。Se va a enriquecer el diseño gráfico. そうしてデザイングラフィックなどが発展してきました。Le pasamos. Ahora, la imagen que aparecía inicialmente en un solo cuadro tiende a desarrollar una pequeña narrativa. で、最初に出てきましたその1コマのイラストレーション、その漫画にはちょっとしたナレーティブなんかも含まれています。Nace pues la tira cómica. そうしてそれを発展していってコミックストリップと言われるものが発展していきます。Ahí hay una muestra como la tira cómica adorna la página del periódico. で、このように見えます新聞の紙面を飾っている感じにこの4コマのコミックストリップが載っています。Estas tiras van a ser cómicas como esta, tira cómica mexicana. で、そういうコミックストリップの内容はいろいろとユーモアとかの要素があり、さっき出ていましたものはそのメキシコのユーモア漫画です。El editor decide juntar las tiras cómicas en un suplemento. そうしてその新聞の編集者がこういったコミックストリップをいっぱい集めてまとめたものがそのサプリメントとして日曜のサプリメントとして出てくることがあります。Ese suplemento en México se llama suplemento dominical porque aparece los domingos. で、こういったサプリメントというのは日曜日の号に出てくるから大体日曜サプリメントとして知られています。Okay. Pásame otra. Bueno, cuando el suplemento se separa del periódico, van a ser la revista de cómics. そうしてこのサプリメントというものが新聞から独立した時に初めて漫画雑誌というものが生まれてきます。Adquiere su independencia. そう独立することによってまた新聞とは違った紙媒体になります。En México hay un señor que se llama Francisco, ahí está. Él tiene una revista. そしてメキシコではここに載っているフランシスコっていう人がまず最初のメキシコの漫画雑誌というものを創刊しました。Hay un detalle, cuando nace la tira cómica, también nace el sindicato. Esto es una agencia que vende las tiras cómicas a otros periódicos. そしてもう一つここで大事なことはコミックストリップっていうものが出た時にシンディケートというような機関が生まれました。このシンディケートというのはこういうコミックストリップを売り買いしたりいろんな新聞会社に売ったりしているのを表しとしています。 Las tiras cómicas están hechas para salir diario. でこういうコミックストリップっていうのは毎日書かれて毎日売られる作りをしていました。 Pero nuestro amigo Francisco no tiene diario. しかしここにいますフランシスコさんというのは Pero 新 tiene 聞会 las, 社をそういうふうに経営しているわけではないので pero そうい tiene う las tiras cómicas でも y decide hacer su revista. でもそういうふうな新聞じゃないけれどもそういうコミックストリップをいっぱい集めて自分の漫画そのイストリエータの雑誌を作っていきました。 Esa tiene mucho éxito. その雑誌はものすごい人気が出ました。 Estamos hablando de 1934. これは1934年の話です。
Y esa revista va a tener tiras cómicas mexicanas. そしてこの雑誌というのはいずれはメキシコの作家が書いたそういうふうなコミックストリップも載せるようになりました。 La anterior era una tira cómica y este es un dibujo serio. でこれはもう少しシリアスな真面目な内容のもっとリアルな現実的な内容を取り扱っています。Se empiezan a surgir los héroes autóctonos. そうしてこういう独立したそういうふうなメキシコのヒーローというものが生まれてきま Es す。 de la época prehispánica, ese héroe. これはメキシコのそのヨーロッパ人が来る以前の時代のものを、時代が設定になっているヒーローのお話です。Pásale, ahí está. Bueno, esa revista anterior tenía mucho éxito, entonces este señor vio que la otra tenía mucho éxito y él decidió sacar una similar. でさっきそのフランシスコが作った雑誌があまりにも人気が出たので、ここに出ているおじさんはホセ・ガルシア・バルセカっていう名前なんですけれども、それを真似てまた違う雑誌を作りました。 Y le roba el nombre porque el anterior era Paquín y él le pone Paquito, una variación pequeña de una sola. そしてこの場合名前まで真似たんですね。最初に出た名前はパキンという名前で、この彼が作った雑誌はパキと。 Y además la da a mitad de precio, la otra vale 10 centavos y esta vale 5 centavos. でこの場合値段も前のやつよりも安くしました。パキンが10センターブという値段に対してこちらは5センターブというふうに半額の値段で売っていました。 Ese es el famoso... bueno, había hecho Paquito, pero él dice, bueno, antes de que otro me copie, yo voy a sacar otra revista y saca otra que se va a llamar Pepín. そしてそのパキトだけにとどまらず、その後にこのペピンと呼ばれる漫画雑誌、イストリエーターの漫画雑誌も作ります。 Les decía yo que las revistas de historietas mexicanas van a nacer con tiras cómicas principalmente norteamericanas. そしてこういう漫画雑誌は、さっきも言いました漫画ストリップを買って雑誌を作っていたんですけれども、そういったコミックストリップはアメリカ合衆国からやってきました。 Entonces, poco a poco empiezan a tratarse los temas mexicanos. Aquí tenemos a un charro mexicano. そしてそのアメリカから来たものとは別にまたメキシコで作られていく内容コンテンツがいっぱい出てきました。例えばここら辺にありますのはそのメキシコでいうチャロっていう、メキシカンカーボーイの一種の漫画です。 Nacen también, les decíamos, los héroes autóctonos de la época prehispánica. でさっきも言いましたそのアステカ時代とかの舞台設定としたスーパーヒーローとか、 Y también se aprovecha la literatura del terror. あとホラー文学なんかも題材にしたものも生まれてきます。 Ahí está Frankenstein, también están los vampiros y también está el hombre invisible. はい、このようにフランケンシュタインとかヴァンパイアとか透明人間などといったテーマがこういうヒストリエーター化されていきました。 Bueno, este señor que ya tenía dos revistas decide inventar otra, pero para las damas. Esa se va a llamar Paquita. そしてこのホセ・ガルシア・バルセカという編集者2つの雑誌のみならず今度女性向けの漫画雑誌パキタっていうものを創刊します。 Hay otro señor que también tiene una revista. Esa revista se llama Mujeres y Deportes. そしてもう一人また違う女性とスポーツを取り扱った雑誌を出す人が現れます。 Él también compra tiras cómicas a los sindicatos norteamericanos. この人もシンディケートからそのコミックストリップを仕入れて自分の雑誌に載せます。 Y también decide sacar su revista de historietas. そしてその人も自分のイストリエーター雑誌を出します。 Esta revista se va a llamar Chamaco. そしてこの雑誌の名前はチャマコという名前がついていました。 Aquí está Chamaco. はい、これがチャマコです。 Ese es un tamaño de, le llamamos tabloide.
es el periódico. でこの最初に出たチャマコっていうのはタブロイド版っていうサイズなんですね。大体新聞、開いた新聞ぐらいの大きさをしています。 Nadie tiene un periódico ahorita, ¿verdad? 今手元に新聞が思っていらっしゃる人いますか？なければ大丈夫です。 Bueno, ahí está Chamaco, estas son portadas de Chamaco. チャマコの表紙です。 Ok. Estas revistas, que son semanales, empiezan a acortar su publicación y las vamos a tener cada 3 días, cada 4 días. El caso es que, por ejemplo, en esta de Paquín, lo que está diciendo ahí es que hay 3 paquines. Hay un paquín grande, un paquín mediano y un paquín chico. でこのようなヒストリエーターの漫画雑誌というのは、週刊雑誌だったんですけれども、この週刊雑誌だったものから実はどんどんそういうふうに1週間に出る回数が増えていって、1週間に1回から1週間に2回3回とどんどん増えていくわけなんですね。このご覧になられているこの表紙にはちょっとしたメッセージがあって、このパキンにも3つのサイズが売られるっていうことを書いてあるわけなんですね。そのパキン大きさ大、パキン大きさ中、パキン小さいサイズっていうその3つのサイズが発売されるということが載っています。 Este es el tamaño chico. これがそのパキンのミニ、小さいサイズですね。 Este sería el tamaño mediano. これがその中くらいのサイズのパキンですね。 Y el paquín grande sería el doble del tamaño de este. で、パキン大きいのはこれの2倍ぐらいの大きさがあります。 Bien. Pero eso ocurre en todas las revistas que había. でもこれはパキンだけじゃなくて、僕のペピンだとかパキトだとか、そういう風な雑誌にも同じことが行われます。 Bueno, ahí está muestras de Chamaco. で、ここのところにチャマコの雑誌の表紙があります。 Ahí vemos, se alcanza a ver Walt Disney, ahí el pato Donald. で、そこに見えますドナルド・ダックが見えるでしょうか。ディズニーキャラクターが使用されています。 Y luego hay otro inspirado más o menos en Popeye. で、その隣にいるのは、ポパイってご存知でしょうか。ポパイのキャラクターを模したキャラクターが隣にいます。 Estas revistas son muy populares, que llegan a aparecer diario. そしてこういったイストリート雑誌というのはものすごい人気が出て、実は週刊誌から日刊誌に変わったわけなんですね。 Ahí está Pato Donald de Disney. はい、ここにそのディズニーのドナルド・ダックの漫画、イストリートがあります。 Ahí están los super sabios. これはスーパーサビオスっていう、連載イストリエットのキャラクターです。 Son varias de Chamaco. で、いろんなチャマコの表紙がございます。 Aquí hay una donde está un señor que tiene un montón de cartas. Sí, eso es importante. Sí. Bien, pues hay una imagen. Esta imagen es muy importante. で、この写真っていうのはすごく大事な意味のある写真です。 Ustedes que son investigadores, algunos, この中に漫画研究をしていらっしゃる方は han de pensar que es el escritorio de muchos de ustedes. で、これはその研究室の机だと思われるかもしれません。 Pero en realidad son las cartas que le enviaba el público al autor. でもこれはそのヒストリエットの作家とそのファンレターの山積みにされたものです。 Así se comunicaban los autores, tenían un trato directo con su público. そうしてこういうふうなファンレターを通じてそのヒストリエーターの作家とその読者との間にコミュニケーションが可能でした。 No, sí, pásale rápido. Ahí están imágenes. Ahí déjenle ver. Esta imagen es muy importante. Esta es de 1938. これは1938年のその漫画のヒストリエーターなんですけれども、 Recientemente un investigador de Brasil me pregunta sobre esta historieta que apareció en Brasil en 1939. これはそのブラジルで漫画のヒストリエーターの研究をしている
研究者から聞かれた、これについて聞かれたんですが、これはメキシコは1938年に出たものなんですけれども、同じようなものがブラジル1939年現れたそうです。Esto quiere decir que estos diarios mexicanos llegaban a Centroamérica y alcanzaban a llegar a Sudamérica. つまりメキシコで出版されているこのような雑誌は、なんと中南米や南米の他のラテンアメリカの国々にも出回って流通していたということがはっきり分かりました。De hecho, hace algunos años fui a Costa Rica y ellos se referían a la historieta mexicana como los Paquitos. そして数年前に私はコスタリカに行ったんですけれども、そのコスタリカの人たちは自分たちのその漫画イストリータのことをパキトスっていう、さっきもちょっと説明しました、そのパキトっていう雑誌が漫画雑誌イストリータ雑誌だったんですけど、その名前を使ってそのイストリータというジャンルを指していました。 Eso confirma la gran distribución que tenían los diarios mexicanos de historietas. だからこのメキシコのイストリエータの出版産業というものがどのようにこういうラテンアメリカのいろんな国に影響を及ぼしたかっていうのが確かめられます。 Eso es muy importante porque México va a proporcionar al cómic mundial los primeros diarios de historieta del mundo, pero que además se financian por ellos mismos, no necesitan la publicidad. そしてここのところで、伝えたい大事なことというのは、そのメキシコの出版産業イストリータという産業がラテンアメリカに及ぼした影響およびこういった出版っていうのは広告を載せる必要もなく、その売り上げだけでそういうふうに生計が成り立っていた、そういう事実をちょっと確認してほしい感じです。はい。 Esta época en México la llamamos la época de oro de la historieta. そしてこの時代は、私たちが見ている限りではそのメキシコのイストリエータの黄金期となっています。 Ocupa parte de los 30, toda la década de los 40 y parte de los 50. そしてこれは30年代、40年代、そして50年代の一部を指す年代がこのイストリエータの黄金期でございます。 Disfruten de las portadas. いろんな表紙をお楽しみください。 Lo que les decía, ahí está, este vampiro apareció en 1938 en las historietas mexicanas. でさっきもちょっと触れましたホラー系ですね。そのヴァンパイアの漫画っていうのは、これは1938年に出版されたものにありました。 Les decía, se combinaban algunas producciones norteamericanas, en este caso es el Llanero Solitario. でこの場合、こういう内容というものはメキシコで作られたものとアメリカから来るものが混ざって一つの雑誌に連載されていました。ここにあるのはそのヤネロソリタリアのハイオシルバーのなんてロンリー・ランジャー、ロンリー・レンジャーなんかの漫画のメキシコスペイン語版っていうのが載っていたりします。 Aquí está, les decía, ahí dice la palabra Pepín Chico. そしてさっきもちょっと説明しましたサイズが違うのは、上のところにペピンって書いてあるところに小さい四角で、CHICO チコって出てるんですけど、それはそのサイズペピンチコ、小さいペピンっていうふうなことを示しています。 Disfruten las もっとあります。どうぞご覧ください。 Como ven ustedes, ahí ya están, les decía que la revista era semanaria, pero aquí ya se está anunciando que va a aparecer lunes, martes, miércoles y sábados. そしてさっきも言いましたように、これらの雑誌は週刊雑誌として生まれ、1週間に一度だったものが、ここにあります広告では、この雑誌というのは月曜日、火曜日、水曜、そして土曜日に、そして近々金曜日にも発売されるっていうことが宣伝されています。Y
¿Qué tantas ediciones había? Ahí podemos alcanzar a ver. Ellos están diciendo que tenemos 750,000 ejemplares y que pronto vamos a llegar al millón. そしてこれがどれだけの観光部数があったかというと、まあここに出ている部分だともう本当7万5000これは75万部売れていて、近々100万部突破する可能性がありますということを宣伝しています。 Aquí es un anuncio muy importante que da este gran dibujante. Abajo está diciendo que con satisfacción anuncia que Chamaco Chico se convertirá en el primer diario cómico de aventuras del mundo. でここにいます漫画家の写真がありますけれども、ここで大事なそういうふうな宣言があります。というのも、このちゃまごちこというのが初めての日刊漫画雑誌になるということをここで宣言しています。 Es el año 1939. それは1939年のことです。 Y esta revista en particular había nacido en 1936. En 3 años tuvo ese crecimiento explosivo. そしてこれは1936年に生まれたイストリエッター漫画雑誌なんですけれども、これは1939年のことで、たった3年の間にこの爆発的な人気があって、こういうふうに刊行する、出版する、発売する、その日にちっていうのがどんどん増えていきました。 Bueno, toda esta jauja, toda esta abundancia va a terminar a principios de los 50. そしてこのように栄光を極めたこのイストリエタでしたが、50年代に入って少しずつ衰退していきます。 Es la primera crisis que va a sufrir nuestra historieta. そしてこれはメキシコのイストリエタの最初のそのクライシス、ピンチの時期があります。 Hay muchos lectores, pero ya no hay historietas mexicanas. Se acabaron los diarios de historietas. そして読者はいっぱいいるけれども、もうこれ以上こういうふうに印刷する、刊行するたちがもうこれ以上はないというような時代に入りました。 Y entonces va a empezar la invasión norteamericana y empiezan con Walt Disney. そうしてその隙を利用してそのチャンスを使ったのがそのアメリカの外国のそういうような漫画コミック雑誌で、そのディズニー漫画とかが、ディズニーコミックスとかがいっぱい入ってくるようになりました。 Aquí está, Walt Disney, este es su tamaño. これがそのメキシコのイストリエタに入ったそのワールドディズニーのコンテンツです。 Saca 2 historietas, una se llama Cuentos de Walt Disney y la otra se llama Historietas de Walt Disney. で、この場合2つ雑誌がありました。1つがクエントズでウォルト・ディズニー、ワールド・ディズニーのお話、もう1つはヒストリエターズでウォルト・ディズニー、ワールド・ディズニーの漫画、ヒストリエターっていうことになっています。 Llega Tarzán, もちろんターザンも来ました。 llega Superman, スーパーマンも入ってきました。 llega el halcón negro. Empieza una invasión norteamericana y tiene que haber un rescate de la historieta. そう、このヒストリエターの最初の低迷を利用していろいろなアメコミのメキシコのヒストリエタ業界に侵入してきたわけです。これに対してメキシコのヒストリエターは何かしらの反旗を翻さなくちゃいけない状況に立ちました。 Al rescate de la historieta va a llegar Santo, el enmascarado de plata. そしてこの窮地を救ったというのがこの、有名なメキシコのレスラーのこのサントっていうこのレスラーの漫画です。 José G. Cruz se formó en los periódicos, su autor. でこの作者のホセ・ヘクルスっていうのはそういうふうな新聞漫画でいろいろと漫画技術を身につきこういうふうな連載を開始しました。 Bueno, en los diarios de historietas quise decir.
すみません、新聞のじゃなくてこの日刊漫画雑誌のこういうところでそういうふうに修行を積んで自分の漫画を描き始めました。 También hace una revista que se llama Muñequita そしてこの人はムニキタっていう漫画雑誌 y le da trabajo a todos, a muchos de aquellos que se quedaron sin trabajo al desaparecer los diarios de historieta. そのイストリエータの最初の低迷の時いろいろとそういうイストリエータの雑誌を出版していたところが潰れたところにこのホセ・ヘックルスっていうのは新しいそういうイストリエータの雑誌を作り出していってそういった路頭に迷ったイストリエートの作家たちをどんどん招き入れてこれで駆け込み寺みたいな感じで新しいコミック、イストリエータの始まりになりました。ちなみにムニキタというのは人形さんという意味です。 Otra revista importante va a ser La Familia Burrón. でもう一つかなりメインになる連載というのがこのファミリアブロンというブロンファミリーなんですね。ここのところにちょっと一品ブロンファミリーのイストリエータがございます。 Y la otra es la de los super sabios. そしてもう一つスーペルサービスのスーパー天才みたいな感じのタイトルになりますけれどもなどがかなり人気の連載漫画でした。 Estos también habían nacido en los diarios de historieta. これらもその日刊漫画雑誌の中で生まれていきました。 De hecho, estos super sabios son los primeros superhéroes del cómic mundial. ちなみにこのスーペルサービス、このスーパー天才というものは実はもっと前に出てなんと世界で最初のスーパーヒーローを扱った漫画なんですよ。 Nacieron en 1936 y 2 años después nace Superman. そうこのタイトルが連載されたのは1935年、そしてスーパーマンがアクションコミックで初めて出たのが1938年、つまりもう2年も前からメキシコのヒストリエーターはスーパーヒーローというものを描いたわけです。 Esta es una segunda etapa de la historieta. これはそのヒストリエーターの漫画史の中の第2期にあたる時代です。 En esta etapa ya hay más editores. En la otra recordemos que nada más había 3. でこの第2期にはもっとこういう雑誌の漫画雑誌、ヒストリエーター漫画雑誌の編集者の数がもっといます。前にも言ったようにその第1期というのは編集者たった3名しかいません。しかしここではもっともっと新しい編集者が出てきます。 Esta etapa se va a desarrollar en todos los 50s, los 60s, los 70s y hasta parte de los 80s. でこの第2期というのは50年代、60年代、70年代、80年代の初頭までの時期のことをこのヒストリエーターの第2期と呼んでいます。 Esta etapa es muy importante porque la historieta va a llegar a España, va a llegar a la parte hispana de los Estados Unidos, en Centroamérica y en Sudamérica. そしてこの第2期はポイントとなるものというのはその世界に誇るヒストリエーターになったことです。このメキシコのヒストリエーターはそのままスペインにも届きアメリカ合衆国のヒスパニック市民にも届きさっきも言いましたその中南米だとか南米とかにももちろん届いていました。 Esta etapa es muy importante, les decía, porque es la primera globalización mundial de la cultura a través del cómic para el mundo. そしてこの第2期というのは非常に大事な時期でメキシコ初のヒストリエーターのグローバルな時期ということで世界に影響を及ぼしたヒストリエーターのその栄光期でもあります。 Por lo menos para el mundo que habla español. 世界といってもスペイン語を話すヒスパニック圏のみのものなんですけれども非常に影響力がありました。 Aquí estamos viendo muestras de esa etapa de la historieta. Le pasamos. でここのところにこの第2期の第2黄金期のヒストリエーターの、漫画の例っていうものをご覧ください。表紙だとか内容とかあります。 México también va a aportar al mundo el fotomontaje y la fotonovela. そしてメキシコが世界に誇るものとしてまた2つ例が挙げられます。それはフォトモンタージュの使用のフォトモンタヘという技法とこのフォトノベ
ベラっていうジャンルの登場です。 Disfruten las portadas. その時代の表紙をご覧ください。 Son decenas de títulos. でこの時に出てきた連載漫画作品は本当にいっぱいいっぱいいっぱいあります。 Y ninguno tiene poderes extraños. そしてここで大事なのはそのメキシコのヒーローというのは、まあ、一般的に皆様が慣れているヒーローというのは超能力とかなんかすごい能力がありますけれども、メキシコのヒーローというのはそんな飛び出た超能力が全くない筋肉質だけのそんなスーパーヒーローなんです。 Estas revistas, algunas llegan a tener, a rebasar el 1,000,000 de ejemplares por semana. そしてこの中の人気の漫画作品、まあ、ヒストリエーター連載作品の中にはその1週間に100万部の観光売り上げを記録するものも現れてきます。 Otro aporte al cómic mundial van a ser estas miniaturas que tienen ustedes ahí. そしてもう一つ世界に影響を及ぼしたメキシコから出たもう一つの誇るべきものはこのスーパーミニサイズの出現です。今この手元に持っています。 Se puede guardar en el bolsillo. Estas se puede guardar aquí tranquilamente. はい、こういうのを本当にポケットサイズといっても小さいな胸ポケットの中にも入れても問題ないような超ミニサイズです。 Y hay de todos los géneros. で、この中にはいろんなジャンルがあります。 Ciencia 刑 ficción, 事もの、それに SF の romántica, ロマンスの恋愛もの、 terror, ホラー系やサスペンス。 todos los géneros que quieran los trató la historieta mexicana. そう皆さんが知っている全てのジャンルはもうヒストリエーターも同じようなジャンルにもそういうふうに手を出していました。 Okay. Aquí acaba el anterior. Aquí vamos a ver algunos títulos norteamericanos. Tom Jerry, pásale. そしてまたそのメキシコにも入ってきたアメリカンコミックスのそのタイトルもあります。まあトムとジェリーとかそうですね。 Ahí está otra. これもう一つあります。 Ahí está otra. これもワーナーズブラザーズ。 Ahí está otra. ここにもう一つあります。 Ahí está otra. これもそうです。 Ahí está otra. これもそうです。 Ahí está otra. Ahí lo dejamos. Todos esos títulos que eran inicialmente traducciones de revistas norteamericanas, 最初 en México va a llegar sucede algo muy interesante. En Estados Unidos esas revistas eran mensuales y en México las revistas son semanales. でこの最初に来たこういうふうなアメコミは最初は翻訳されて出版されていました。しかしアメリカ合衆国で出版されていたこれらの雑誌っていうのはまあ月刊雑誌なんですね。ところがここにメキシコのは週刊雑誌なんです。 Esto quiere decir que los americanos no pueden abastecer a nuestro mercado. だからこれによりアメリカで生産されているコンテンツというのはメキシコでは足りなかったわけなんですね。 Es decir, esos títulos van a ser dibujados y las historias escritas por mexicanos, aunque tengan un título de una revista norteamericana. だからこの場合こういったコンテンツはそのうちメキシコ人がその作画をやるようになってメキシコでこういうふうなアメコミを書かれるっていうふうなことにもなっていきます。 Bueno, pues vamos a pasarle. でまたいろいろと表紙をご覧ください。 Revistas muy vistosas, まあ、中に本当に皆さんもご存知のタイトルもいろいろとあると思います。 fotonovelas, フォトノベルとか héroes. メキシコのいろんなヒーロー。 Bien, aquí le paramos tantito. En México van a aparecer las primeras revistas del mundo que hacen la crítica social en el momento en que está sucediendo un problema. そしてメキシコで初めてその社会とか政治の問題を取り扱うそういうふうに風刺漫画、風刺ヒストリエーターというものも出てきます。 Este autor fue secuestrado y le hicieron un intento de fusilamiento. 例えばもちろんそういうふうな風刺漫画ヒストリエーターを書くにあたってリスクもありました。このヒストリエーターを書いた作者 Sí, Ríos.
はい、ビウスっていう作者なんですけれども、彼はその政府に消されかかったわけなんですね。そういうふうにさらわれて、そういうふうに殺されそうになったというか、そのまま銃殺されて、処刑されるような、そういうふうな、そういう、処刑されるようにやってもうダメかと思ったら、いや、これは実際にもしこれを続けていったら本当に処刑するぞみたいな脅しだったわけなんですね。No lograron doblegarlo y hasta el final de su vida siguió haciendo lo mismo. しかし彼はそういった脅しや弾圧にそういうふうに引くこともなく、ずっと生涯こういうふうな風刺、政治社会批判をするそういうふうな風刺ヒストリエーターをずっと生涯書き続けました。Y de hecho él también fue de los primeros investigadores de la historieta, como aquí lo podemos ver. で、このリウスという作家は作品を書くだけではなく、いろいろとメキシコのヒストリエーターの研究もされていた方です。Aquí dice, por ejemplo, la historieta, el método más barato para embrutecerse. ここにあります雑誌っていうのはメキシコのそのヒストリエーター漫画誌のそのお話を書いているものなんですね。で、このヒストリエーター、el método más barato para embrutecerse O cultivarse con letras chiquitas. オクルティバースでこう書いてますけれども、これを訳しますと、このヒストリエーター、一番そういうふうにバカになる方法、一番安くバカになる方法、いや、バカになるんじゃなくて教養を身につけるかもみたいなことを書いてます。Pues aquí es importante. Este que está aquí es la portada del primer libro de investigación seria de la historieta mexicana. そしてここにご覧になられていますのは、初めてのヒストリエーターの、ちゃんとした研究の本の表紙です。Es el año de 1971 y en ese año la historieta llegó al recinto más importante de la cultura en México, que es el Palacio de Bellas Artes. そしてこれは1971年に、出版されたものなんですけれども、これはこの雑誌とあと展示もあったんですけど、メキシコでそういう文化の発表としては一番中心となる、ベイアサルテス美術宮殿っていうのがございます、メキシコシティに。そこでその展示がございました。Bueno, en esta historieta vemos una portada que refleja el terrible sismo de 1985 y paradójicamente por esas fechas se está feneciendo la historieta mexicana como industria. そしてここにありますこのヒストリエーターの表紙というのは、メキシコで1985年にあった大地震を題材にしているヒストリエーターです。しかしその1985年頃というのはまたそのヒストリエーターが衰退していった時期でもあります。El museo de la caricatura y la historieta del cual soy director, sí, ya estaríamos entrando a la segunda parte. でそれまでがその、少しずつこの2部の方に入っていくわけですけれども、ここに書いてありますロゴっていうのは私が館長を務めていますMuseo de la Caricatura y la Historieta、メキシコのヒストリエタと漫画博物館、ムカヒっていう名前なんですけれども、ムカヒバソコっていう名前の博物館ですけど、それのロゴです。Bucaji significa museo, caricatura, historieta. ムカヒっていうものはその訳してるのはそのムはムセオで、そのカはカリカトゥラで、イはヒストリエタのイなんですね。それでムカイっていう名前なんですね。Basoco es el apellido de un gran autor de cómics mexicano, del cual tenemos más de 10,000 dibujos originales en resguardo en nuestro museo. そしてそのバソコっていうのはこの博物館で初めてそのコレクションをそういうふうに寄贈してく
くれたマソコっていう名前の作者の名前を入れてます。その作者が寄贈したその雑誌の数というのは、ヒストリエータの数は約1万部ぐらいあります。En estos tiempos se está revalorando la historieta mexicana a nivel global. でこの80年代にかけてそれまであまり目立たなかったヒストリエタというものが学術対象に、世界的レベルで学術ものとして見直され始めた時期でもあります。 Gracias al internet. そしてそれはどんどん大きくなったのはインターネットのおかげで、これらがもっと学術対象、もっとそういうふうに見直されたのも本当にインターネットのおかげです。 En su momento, los dibujantes mexicanos no lo sabían porque era una información que el editor les escondía para no pagarles derechos. そしてここであるちょっとした辛い事実というのは、実は作者というものは、このヒストリエータの作者というものは出版したものがどういうふうに売り上げていて、どのような影響があるのか全く知りませんでした。全てはその出版社がそういうふうな漫画の作家に全部隠していたのです。そういう著作権とかのものにそういうふうに権利とかそういうものをちょっとこそっと隠していたんです。 Eventos como esto repercuten muchísimo en México, porque en México hay una gran admiración al manga. そしてこういうふうな著作権というのは後々に、メキシコの中でもそれた中でもこれが出てきます。そして一方でメキシコでは日本漫画に対する憧れというものも出てきます。 Y como cuando ellos se enteren de que los admiradores del manga también están interesados en la historieta mexicana, los mexicanos esperemos que sigan luchando por recuperar su memoria. そしてこの漫画大国日本でこのようなヒストリエータのことを紹介し、もしこれがこちらで影響がありましたら、これは本当に日本の憧れの日本でヒストリエータについて関心があるぞみたいなことになったら、これはまたメキシコ本土でこのヒストリエータが復活するきっかけになるかもしれません。 Muchísimas gracias. Aquí le cortamos esta primera parte. はい、ありがとうございました。これで第1部終了いたします。それでまずは外先生の発表、終わりまして、ちょっと時間がありますので、今のところ質問聞きたいことがあればぜひ手を挙げてください。質疑応答のコーナーです。何か聞きたいことがあればどんどん、外館長に質問してください。もちろん通訳入りますのでご安心してください。 Por favor, no todos al mismo tiempo. 皆さんまで押しかけないで、一人ずつ質問してください。Bien. Los libros. Sí, ahí. 最後に紹介していただいた向垣バスコですけれども、最近バスコから、コレクションの寄贈を受けたということですが、今のはどれくらいのコレクションの規模があるのかお伺いしてもよろしいでしょうか。でどういったその資料があるのかということについても合わせてちょっと紹介していただけたらなと思います。はい、じゃあ質問はスペイン語で今言います。Bueno, aquí es una pregunta relacionada con la última parte, esta parte de la colección de Mukagi, pero aquí la pregunta de, que también ayer donó una parte y todo lo demás, pero la pregunta es sobre el museo. La cantidad de cuántos ejemplares tienes y de qué tipo de material se tratan estos. El museo tiene un gran acervo principalmente de donaciones. この漫画ヒストリエータの博物館というのは主に寄贈したそのコレクションがベースになっています。
es la primera vez en México que se le hicieron de una manera permanente homenaje a los autores mexicanos. そしてまた大事なところは、そういった資料とかコンテンツだけじゃなくて、この全然知られていなかったそのイストレートの作家に対するオマージュというものを毎年行っています。En agradecimiento, ellos nos donaron ejemplares そしてそれらのイストレートの作家のオマージュのお礼として、これの作家は私たちのこの博物館にいろいろと内容、漫画とか原画とかを寄贈してくださいました。 dibujos originales como este, はい、これは原画です。ここにあるのはそういう寄贈された原画です。 y lo más importante, información. Nos dieron información directa, cómo empezaron a dibujar, quién fue su inspiración, en qué revistas trabajaron. Eso es muy importante, la información directa del autor. そして何よりも大事なのは、こういった漫画作家が提供してくれた情報です。それは彼らのその漫画家としてのお話、どのような影響があって、どこでそういうふうにそのイストリエータというものが、彼らはそういうふうに使用してどういうふうに書いていたのか、そういう学術的なものにつながる彼らのそのイストリエータの作家としてのそのお話というものを全部録画したり録音したりして保存しています。 El museo no recibe un solo centavo ni del gobierno ni de las universidades. そしてもう一つ大事なものは、この博物館というのは国の支援もございませんし、そういうふうな大学の支援も全くありません。 Y en este mes de diciembre está cumpliendo 19 años. しかし今月の12月でこの博物館は19. 19年目のそういうふうな周期を迎えます。 Además, la entrada es gratuita. そして入場料はタダです。 ¿Cómo se mantiene un museo de estas características? ¿Lo mantiene acaso un millonario? そしてこの中で皆さん疑問に思われているのは、そういうふうな図書館ってどういうふうに成り立っているのか、その経営はどうなっているのか、これを裏で支えているどっかそういうふうなお金持ちがなんか支えているのかと思われるかもしれません。 No, produce mucha información de investigación del mismo acervo que tenemos. この博物館の生計が成り立っているのは、こういった持っている資料を元にしてこういう出版物を作っています。この出版物の収入によってどうにかこの博物館は成り立っています。 Todo lo que hemos platicado acá lo van a encontrar en una información más amplia en estos libros. で、さっき発表された内容というのは、こういったこの博物館が出している、無価費が出しているこの出版物の中にもっと細かく書いてあります。 Que hemos donado al Museo Internacional del Manga. そしてこの無価費の漫画研究、イストリエーター研究のこのコレクションは、こちらの京都国際漫画ミュージアムに寄贈しました。 Sí. ¿Queda contestada tu pregunta? これで質問に答えたでしょうか。 ¿Alguno de ustedes? はい、他に質問ありますか。どうぞどうぞ遠慮なく聞いてください。はい。今日はどうもありがとうございました。スライダー説明の話とちょっと違うんですが、2階の展示物の原画でポスターに書かれている恩知らずの女ですか、ポスターやチラシに書かれている絵ありますよね。あれは薄墨で書かれているんでしょうか。なんていうか、墨を薄めてるのか、インクを薄めてるのか、あるいは絵の具の黒と白を混ぜてるのか、どうやってああいうグレースケールを出しているのかというのが質問です。Voy a traducir ahorita pues ya el formato, ¿no? Bueno, gracias por la exposición. Bueno, lo que voy a preguntar no está relacionadamente con lo que está, con el contenido de esta conferencia o de las imágenes que están pasando, sino que es de lo que se está exhibiendo aquí en el segundo piso.
Aquí pues hay un póster de, no sé si el título es Desgraciada o cuál es o cómo se llama. Ingratitud. Y pues ahí viendo cómo está ese póster, o sea, ahí es pues como que se ve así como que la tinta está como que diluida o hay una técnica que se está empleando. En este caso se trata de cierto tipo de acuarela diluida, es una tinta, o sea, ¿qué tipo de técnicas se está empleando ahí? Sí, principalmente en la historieta mexicana son varios, pero este es el dibujo a línea, es tinta china con contrastes, y el dibujo del cartel es uno que le llamamos nosotros medio tono. Ese medio tono se obtiene en unos casos con tintas aguadas y en otros casos con carboncillos y lápices. このそのポスターにあるものというのはメキシコで生まれたメディオトノという技法を使っています。それはそのインクというものや、他にも、とりあえずベースはそのインクにちょっと水入れをしたものでそのコントラストとかを出しているテクニックです。またそういうふうなカーボンとかでもそういうふうにぼかしたりするそういうふうなバリエーションもあります。今このスライドに出てるのはそういった技法を用いたものです。はい、大体時間になりましたので、これから10分の休憩を挟んで、その後神戸芸術工科大学の山本先生がちょっとコメントを、山本先生からコメントいただいて、そしてロナルド・スティワートから政治漫画の研究者からのコメントもいただいて、議論に入りたいと思いますから、10分を挟んでまたお集まりください。ありがとうございます。というかもう第2部終わっちゃった。はい、すみません。今のこれの紹介だったのが彼の発表の第2部でした。すみません。Supongo que quiere seguir con la transmisión. Sí. Bueno, muchísimas gracias, un aplauso para todos. どうもご清聴ありがとうございました。